Oke rekan-rekan, kali ini kita akan membahas sebuah alat nih. Saya biasa menyebutnya dengan crimping tool atau tang crimping. Fungsinya sendiri adalah untuk memasang konektor RJ45 macam ini pada kabel LAN. Di sini saya punya 3 buah jenis atau bentuk crimping tool atau tang crimping, tapi ketiganya ini memiliki fungsi yang sama. Pada intinya, tang crimping itu mempunyai 3 bagian penting. Kita mulai dari yang pertama ini. Bagian yang pertama untuk mengupas kabel. Biasanya ada lekuan di sini. Ini sama, di sini juga ada. Ini untuk mengupas kulit luar kabel LAN-nya itu. Ini juga sama, berbentuk lekuan seperti ini, pas untuk diameter kabel. Untuk bagian yang kedua, untuk memotong kabel itu sendiri di bawah ini. Ini fungsinya untuk memotong kabel. Sama, di sini juga ada. Di sini, ini juga di sini ya. Fungsi pisau potong ini untuk memotong kabel. Juga sama, bagian ini. Dan bagian ketiga yang paling terpenting itu untuk mengunci konektor RJ45. Untuk mengunci ini adalah konektor RJ45, dia mempunyai 8 buah pin. Beda kalau untuk line telepon, kabel telepon itu ada 4 ya. Tapi ini untuk RJ45 ini ada 8 pin. Penguncinya yang pertama ini ada di sini tertulis 8 pin. Dia akan masuk ke sini. Ini sendiri sudah ada 2 lagi, yang di sini untuk 4 pin, yang di sini untuk 6 pin. Ya berbeda-beda, tapi yang kita gunakan adalah yang ini 8 pin. Sama untuk yang tang kedua ini juga sama. Dia ada 8 pin di sini ada untuk 6 pin. Ya masuk ke sini. Yang ketiga juga sama. Dia ada 8 pin di sini, 6 pin di sini. Tapi yang kita gunakan adalah untuk RJ45 yang 8 pin. Untuk lebih jelasnya, mari langsung kita praktekkan. Untuk kabelnya sendiri, di sini ada 2 jenis kabel ya. Yang pertama ini adalah kabel Cat 5E. kabel UTP Cat 5E, dan adalah kabel Cat 6. Yang biru ini juga kabel Cat 6. Tapi di sini akan saya gunakan yang kabel Cat 5E. Kita akan coba memasang konektor RJ45 menggunakan crimping tool dengan yang tang yang pertama ini. Ujungnya ada 2 ini ya. Kita ambil salah satu. Kita fungsi yang pertama untuk memotong. Kita coba untuk potong dulu, memotong kabel. Ya, jangan memotong persis rata. Dan untuk memulai pertama, kita akan gunakan untuk pemotong kulit luar kabel. Kita gunakan yang bagian yang lekuk ini. Kita masukkan sini, kita tutup, kita putar kabelnya. Tarik, terkupas. Untuk kabel dalam dia masih aman, tapi untuk kulit luar sudah terpotong. Dengan yang tang yang pertama tadi. Seperti biasa, kita urutkan kabelnya. Kita urutkan untuk sesuai dengan standar ya. Standarnya itu kita dari warna orange, nanti yang terakhir ini di coklat, nanti yang biru ini diupdate oleh warna hijau. Kita urai dulu kabelnya. Kita urai seperti
seperti ini, kita ratakan, kita rapikan supaya dia jadi sejajar masing-masing warnanya ini. Sudah, kita urutkan sesuai dengan urutan standar kabel untuk line yang straight. Putih orange, orange, putih hijau, kemudian biru, terus biru putih, begini, hijau, terus coklat, putih, dan coklat. Oke, seperti ini. Ini urutan standarnya. Putih orange, orange, hijau putih, biru, biru putih, hijau, terus coklat putih, coklat. Setelah selesai, kita rapikan, kita potong merata. Kita gunakan untuk yang pisau potong yang rata ini kembali. Oke, rata seperti ini, baru kita masukkan konektornya. Ingat urutannya jangan sampai bergeser. Kita ini urutan sudah benar, kita tinggal kunci menggunakan pengunci yang ada di 8 pin. Kemudian untuk posisi kancingnya itu dia masuk ke lubang sini, kita tekan. Ini sudah terkunci. Ini yang uji yang pertama, kita coba kita pasang untuk uji yang kedua. Caranya sama ya. Oke, sekarang kita dua ujung sudah terpasang. Kita cek apakah ini sudah benar. Untuk mengecek kita membutuhkan bantuan untuk line tester, alat line tester. Line tester kita gunakan yang 8 pin juga sama. Line tester kita nyalakan dan kita lihat untuk indikator kanan dan kiri nyala bersama berurutan. 8 pin sudah nyala, artinya pemasangan kita sudah benar. Dan kita coba menggunakan tang yang kedua. Pertama kita gunakan fungsi pemotong kabel. Pertama kita kupas kabelnya terlebih dahulu. Kita keran ini masukkan di sini, kita putar kabelnya. Lalu kita urutkan kembali. Perhatikan dan urutan kabel: putih orange, orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Jika sudah, kita bisa potong secara merata. Sama ya, kita masukkan di sini.
Oke, sudah rata. Kita potong dengan bagian yang sini. Pastikan lagi urutannya sudah benar. Lanjut kita pasang konektor RJ45. Sekarang kita masukkan pada yang untuk pengunci 8 pin sama. Ini kita tarik. Dia akan terkunci. Oke. Sekarang kita coba untuk yang di kabel ujung satu-satunya. Sekarang tinggal kita tes dengan lamp tester. Jika lampu sudah menyala berurutan sama kanan dan kiri, artinya pemasangan konektor RJ45 kita sudah benar. Kita potong untuk memotongnya yang tengah rata ini. Bagian rata untuk memotong. Sekarang kita untuk mengupas kabel dengan pembelakuan ini. Sama putar. Sudah benar, kita rapikan, ratakan. Pasang konektor. Kita kunci di 8 pin. Sudah terkunci. Kita coba untuk yang kabel yang kedua. Kita tes kembali. Kita lihat hasilnya. Untuk lampu kanan dan kiri menyala bersamaan dan berurutan untuk 8 pinnya. Artinya pemasangan kabel dengan konektor RJ45 kita berhasil. Ini tadi adalah kita mempraktekkan untuk penggunaan tang crimping atau crimping tool. Jadi dari 3 buah tang ini fungsinya sama dan pasti dia mempunyai bagian-bagian yang sama juga. Bagian utamanya itu untuk pemotong kabel, pengupas kulit luar, dan untuk pengunci 8 pin. Sama, semua memiliki bagian tersebut. Untuk mana yang lebih enak dipakai itu relatif tergantung dari rekan-rekan, masing-masing punya harga yang berbeda, tapi fungsinya sama. Rekan-rekan, semoga informasi ini bermanfaat, dan jangan lupa untuk like video ini jika suka, subscribe dan share juga ke rekan lainnya. Terima kasih.